хьуна, и стаг дохуна, оцу и цӀа бахана болу нах бац, церан хьокъехь олуш долу хӀума, и уголовный дело возбудить дар, и хӀума чӀогӀа цхьа леррина лардеш, уьш ларбеш хуьлуш ду, тӀаккха оцу хӀумано цхьа ойла наводить йо дохуна. Рудольф Гесс бохуш хилла-кх дохуна, цхьа немцо дохуна, эла хилла иза Гитлер заманахь. ТӀаккха церан шайн расовый идеологи хилла церан, англичанаш цара шайн мостагӀий лоруш а ца хилла оцу идеологица. Шаьш цхьа белая раса ю, шаьш хьадовлар германский дохуна къаьмнаш ду шаьш, тӀаккха цаьрца барт балур бу аьлла хеташ хилла оцу Рудольф Гессина, иза один из приверженцев, самых там укоренелых приверженцев расовой идеи хилла ву иза дохуна. ТӀаккха англичанашна иштта хеташ ца хилла и. Уьш ца хилла уьш оцу расовой идея тӀехь немцой санна дохуна. И шен идея эцна оцу Гитлерера, историкаш бес-бесара дуьйцу, Гитлер схьавайтина а бах, шен лаамца ша вахана а бах, ну, хьан хетарехь Гитлер схьавайтина ву иза, хӀунда аьлча и Англи оцу хӀордарг дехьа а ваьлла, хьалаца аьтто ца хилла, я Англи йолуш СССР тӀелата аьтто ца хилла дохуна, тӀаккха и кеманца дехьа а ваьлла, царна кара а вахана, и расовый идея дӀа а йийцина, цаьрца цхьа тайный союз заключить де дохуна, вахийтина хилла ву и стаг дохуна. И Рудольф Гесс бохуш хилла ву и дохуна. Иштта го суна тахана кхин баш хӀокхул хьадина къамелашкахь дохуна, вайн дуккха хезна ду, цхьадолу хӀуманаш тӀехь принципиальный разногласиш йоцуш го суна, вай тахана бийцина болу берд барий, хӀокху бердал сехьа болу цхьаболу нахий, цига дехьа болу уьш дохуна. Есть точки соприкосновения дохуна. И Рудольф Гессо йина йолу операци санна а тарло тахана Джамбетовс деш дерг цигахь дохуна. Ас и ду ца боху шуна, амма и дац олийла а дац дохуна. Цунах дерг ду я дац, замано, факташ бен вайн билгалдоккхур дац, амма вайн Дала кхетамаш белла хӀуманна хьесап дан а, дуста а дохуна. ХӀунда аьлча и цхьаъ бен случай яцахьара, иштта случайность ю и Джамбетов, шен цхьа лаам бу иза, я шен цунна личный акт предательства ю иза, аьлла дуьтур дара вай. Амма вайна хьагуш дерг, хьо шек валлал дукха а бу и дӀасаоьхуш болу нах дохуна. Кхузара дӀаоьхуш берш бу, Джамбетова хьалха дӀабаханарш хаьа вайна, оцу Ахьмади тобанна тӀера дохуна. ТӀаккха цу тобанна тӀе хьабаьхкинарш а хаьа вайна цига дехьара дохуна. И уже цига дохуна дика дохуна, дикачул дохуна, тача яьккхина цара цигахь дохуна. ДӀакогуш берш, цхьакогуш берш дохуна. ТӀаккха и хӀума ша кепара цхьа явление ю иза дохуна, и дац бохуш верг бӀаьрзе ву я Ӏовдал ву дохуна. Ай, дан хӀун ду дохуна, цунах кхоччуш мах хадба, билгал йолу факташ хиллалца а тахана тӀетаӀийна ала вай хӀуттур дац, амма и некъ ца гар, и дехьа-сехьа бетташ болу когаш ца гар, дӀаоьхуш болу, схьаоьхуш болу нах ца гар, и ца гуш хила вай бакъо яц ваьш политика лелош делахь дохуна. Иза долуш ду, иза факт ю, и явление ю дохуна. Цундела иштта историяхь и санна дала хилларг хӀун ду, оцу Рудольф Гессо динарг ду, цунна и чекх ца даьлла. Цхьа шеко яц, Джамбетови цо даьхьнарг и чекх а дер дац дохуна. Нохчийн къоман лаам кхин бу. Амма и санна дала хӀума дуй те иза аьлла, оцу хӀуманех шеконаш а эга дохуна. Итаров оцу и хаттар динарг чохь журналисташ бара оцу Интерфакс Украина дохуна. ТӀаккха и троянский конь аьлла хаттар динарг суна леррина тӀе а вахана, тӀехь суна вевзира иза, иза церан политический институт белхо а волуш стаг ву, вай нохчийн политикан хьал цунна дика девза. Цунна делла жоп а вай дохуна, тӀе а ца таӀадо, юха а ца доккху, аьлла дара-кх вай дохуна. ТӀе а ца таӀадо вайгахь факташ йоцу дела. Амма косвенный хӀумаш долу дела, юха а ца доккху аьлла дохуна. Дитина дара вай иза, ну, тахана ахь ма боху, ахь хаттар ма дарра, и дукха ю-кх уьш дохуна, и косвенный факташ ю. И факташ мича тӀеоьцуш ю, троянский конь, цо ша кепара ша хӀоттийна хаттар дара иза дохуна. И троянский конь яцахь а, тахана дуьнен тӀехь хуьлуш болу хийцамашший, оцу Нохчийчохь тахана лаьтташ долу хьаллий, тӀаккха оцу хьоло хин болу хийцамо сингаттаме латтош цхьацца нах бу вай дохуна. Уьш хӀун нах бу тахана оцу Ӏедалехь, Вайна хаьа, и одиозный нах, церан даха дог дац и хаьа вайна. Цунах политическая надстройка олу. И надстройка дӀахьокхур йолуш ю. Амма бухахь тахана оцу надстройко хӀокху ткъа шарахь дона выстоять йина мел а дона средний класс до базиса дӀакхаьччий те, ун ца кхаьччий те аьлла ю. И средний слой дона, уьш тахана сингаттамехь бу дона, шайх хӀун хир ду, шайн хьал муха хир ду. Достаточно йоккха прослойка ю вай къоман юкъахь, цунна решение муха хир ю. Оцу прослойкина еш сигналаш ю цхьаъ шеко йоцуш соьга хаьттича. Оцу прослойкина кхоьхьуьйтуш месседжаш ю дона. Но уьш хӀокху информационный поле чохь открытым текстом дӀакхехьийтар ца тоьа, кхузахь рискаш яккхий ю, уьш ахь мел чӀогӀа месседж йичи, кхузахь хӀинца ша волу позици тӀера хӀума дугӀур доцуш. Уьш догӀа ма дугӀу, цунна тӀаьхьа тахана хьала а йогӀуш юкъера вырезать деш чукхуьйсуш хӀумаш ю, цо зе до дона. И санна зе ца хилийта, теневые переговоры или закулисные, или сепаратные. Сепаратные, это нечто другое подразумевает дона. Ну, цхьа теневой переговораш хила езаш хир дона, цхьа гарантиш, может быть, цхьа гарантиш дона яла езаш хуьлу цу нахана дона, цхьа поддержка заручиться дона. А цигахь заинтересованность возникать деш го вайна. И хӀинца политтехнологиш йовзучунна, хуччал ситуаци проанализировать йича, и тайпа взаимный устремлениш хила йиш йоцуш, иштта хуччу хьал дора дона. Цигахь дона йиш йолу и средний прослойки, хӀокху маршонна юкъахь лаьтта болчу нахана юкъахь цхьа тоба, цара лохур ю шайна тӀетовжа, тӀаккха и оцу маршонна юкъахь болчун юкъахь тоба яла там бу, цу прослойкина и гаранти лур йолуш дона. Церан бакъо ма яц и яла дона, къоман лаам билгалбаьлла а боцуш, хьалха хилла дӀадаханчу вай истори дона жоьпалла дона, шена тӀехь долуш бакъо яц церан яла. Амма и санна долу дехьара, сехьара вовшах взаимный устремлениш, уьш хир ю дона, оцу хуччу долу хьоло гойту иза дона. Ду или дац, это другой вопрос дона. ТӀаккха и хилчи хьенан хир ду аьлча, и сразу и цхьа тоба вайна йовзуш, вай юьйцуш йолу, и тоба юха цӀеш цӀа юй ас дона, иза билгал йолу, хӀунда аьлча цигара вайна хезна хабарш, цаьргара дуккхуза цхьаьнгара хезна дац, церан накъосташкара дуккхуза хезна хабарш. Естественно, оцу хабаршхула именно и тоба лохур ю цига цӀахь болчу оцу прослойкано дона. ТӀаккха и союз дӀахӀотта там болуш ю дона. И дӀахӀоттахьа, дӀасадаьтта цхьа шеко яц, шира йолу политический надстройка цу тӀехь йисийша йолуш яц, Росси чу хьал догӀахь. Амма ша и средний прослойка дона, цуьнгахь шен идейный стержень хилахьа, ша ларъярхьама в целях собственной безопасности, цара шайна политический надстройка сменить йина хи дӀагӀоьрти, иза хазна санна вай къомана троянский конь олийла цунах, я полоцнох, я кхин цхьа гур, боьхна гур олийла цунах дона, цхьа шеко йоцуш вайна кхераме хӀума ду иза дона, и хӀума хилахь дона. Ас и нах и средний прослойкехь берш, уьш полностью важа одиозный нах санна дӀахьакха беза, байа беза боху дац иза дона, но цаьрца союз яр, церан шайн, церан хӀума дона, листина а доцуш дона, цаьрца союз яр иза а дона, цхьа шеко йоцуш, это поступление с принципами, совестью элементарной дона, и вообще с идеей дона, и момент ю цигахь дона йоьдуш. ТӀаккха иштта хӀума деш берш, если деш балахь, сехьа агӀора зуламе бу, дехьа берш, естественно, цара шайн цхьа агӀо лохур ю дона. Царна скачуха, сверхположенного царна скачуха яла йиш йолуш яц дона. В любом случае, уьш цаьргара даьлларг зулам ду. Церан дакъа цу юкъахь мел кӀезиг хилахь а дона, хӀоранна дакъа дуста а дуьстина. Вай тахана хӀокхул хьалха дийцира-кх дона, и гражданский тӀом хилар ца хилар. Гражданский тӀом хир бац, иншаллахӀ, хила безаш бац. Амма и ца хилар, и нах юха Ӏедалехь а буьсуш, юха уьш структурашкахь а буьсуш, юха цара нахана тӀехь дона полицейский функцеш выполнять деш, иштта хила дезаш дац иза дона. Уьш байина дӀа ца бахарх, я уьш дона царна тӀехь массарна тӀехь таӀзар ца дарх, одиозный берш дӀабаьхча, куьг бехке беш, царна шайн догӀу таӀзар дӀаделча, я набахте, я кхидерг дона, я къинтӀера довлар вовшах дона, я дитар хӀуъа хилахь дона, ну, хӀара готовый яьлла, вайн хьахеш дерг иштта ма дуй, хӀара хилла яьлла государственная структура ю, хӀара уже налаженный механизм ю. Вы остаётесь на местах, верхушка меняется, и дальше работаем боху, вот и ду недопустимо хӀума ду хьуна. Иза преступный хӀума ду, и преступный предложение ю уьш ду хьуна. ТӀаккха вайн цуьнга цӀера хьа ду хьуна, кхин цхьа фигура ю, вайн магар, цу юкъахьа, тахана мелла хӀу агӀора тӀетийш, цара дӀааьллачу хабарна тӀетийш, иза Кутаев Руслан ву ду хьуна. Вот, и фигура, как бы, связующее звено санна фигура ю иза ду хьуна, цӀерачунний, кхузахь долчунний ду хьуна. Вайн на самом деле, вай бӀаьрзе хила йиш йолуш дац, хӀинца таханара момент ю, переходной момент ю, кхузахь шорта трансформаци шу дӀайоьлхуш ду хьуна. Именно муьлхачу агӀор трансформаци, муьлха форме ду хьуна, и тахана хӀара йоьчу трансформаци муьлха форме йоьрзур ю, хӀинца тахана вай тӀедаӀийна ала йиш яц. Амма уже обрисоваться деш йолу контурш вайна билгалъяха йиш йолуш ду вай ду хьуна. Иштта и контурш билгалъяхар ду шуна ас дуьйцуш дерг ду хьуна. ХӀун ду цигахь хила йиш йолуш дерг. Ца хила а там бу иза ду хьуна. Амма хила герга а ду иза ду хьуна. Хьахуьттуш йолу контурш ций дуй. ХӀунда аьлча вайн цигахь ду хьуна заинтересованных сторон го, вайн цигахь связующие элементаш го, тӀаккха оцу хӀуманна вай хьесап деш дацахь, вай асарш деш цӀа Ӏа деза олуш цхьа хӀума дарх ду, вай цӀа Ӏа деза, вай хӀокху политика юкъахь вай цхьа хӀумаш лелош делахь, вай цхьа гӀулчаш йохуш делахь, вайн и санна долу хӀумаш гуш хила дезаш ду. Вай царна хьесап деш хила дезаш а ду ду хьуна. Иштта и ду-кх, и тайпа цунна ала. Кхин цхьа хӀума эр ду ас. Вай и дӀааларш, схьааларш сацадо аьлла, юха а тахана, хьо олуш ма ву аьлла, соьга сайга а ду иштта даийтина хаттар хӀокху чу ду хьуна. Главное, хӀинца и хаттар дика ду и даийтина, ас сиха билгалдоккху вай, вай ца олуш дерг, вай ца дуьйцуш дерг хӀун ду. Лера вай сацош ду, шозлагӀа а ду хьуна. Вай агӀор. Амма ас билгалдаьккхира, критика ца еш вай Ӏийр дац аьлла. Политикан анализ, критика ца еш вай Ӏийр дац. Вайн билггал хьахуьттуш сурт долуш ду хьуна, билггал дӀайоьдуш политический процесс йолуш, оцу политический процессан ду хьуна признакаш йолуш лаьтташ. Хила йиш йолуш трансформаци билгалъяккхара иза лер дац ду хьуна. ТӀаккха уже цунна очертанеш намечаться деш ю, тем более вай цхьаъ утверждать деш хӀума ца аьлла. И кхерам вайн го, и кхерам хилахь, вай цунна кийча дуй, гойтуш ду вай ду хьуна. И тайпа ситуация развиваться а дина, иза реализоваться а дина, и форма дӀахӀуттий, оцу формана дӀайоьдуш дуьхьало вай кийча ду ду хьуна. Вот, и ду, и билгалдаккхара иза лер дац, мелхо иза ю и политика. И санна долу хӀумаш гар, шен хенна, царна мах хадо хаар, хадийна мехаций царна кечам бан хаар ду хьуна. Цунах политика олу. Иштта жоп ду сан цунна ду хьуна, вай Дала мукъалахь луьйш дац, вай политика иза терза дустар ду. Харцонний, бакъонний, гӀийлаллий, чӀагӀаллий, вочунна, дикачунна, политика иза наука возможного олу ду хьуна гӀазкхийн маттахь. Хила йиш йолчун Ӏилма ду иза ду хьуна. ХӀун хила йиш йолуш ду? ХӀун чекхдер долуш ду? Чекхдала йиш йолчу шина-кхаанна хӀуманех ду хьуна вайна хаьржича гӀолехь дерг муьлханиг ду. И хаам бу иза, оцу политикан хаам. И Ӏилма ду иза, политикан Ӏилма. Вай еш ерг и политика ю.